Kunaon teh jelema teh? Budak-budak gue aing teh baheula. Pas boga dosa wae. Aduh. Atas si Incrod. Teh cager-cager geuringna. Hayo beberikan. Aing teh boga dosa naon sae kewanehna. Ada musuh buat tembak. Nya ka dieu kitu. Sok si Incrod. Baur si Incrod mah galak. Dasar geuring ieu atuh ah. Ka dieu we ah. Jangan euy. Si Incrod ka dinya mah. Aduh. Weh, nawe jauh mau isan mah ah. Sin asih Incrod ka ditu mah. Mangkaningkeun meujeuna si Incrod teh. Teh elingna. Ada musuh buat tembak. Ada musuh. Wah, ada musuh. Tembak. Dor. Aduh. Kayaknya aman lah. Sini aman euy aduh. Moal mah si Incrod ah si dia mah. Alhamdulillah. Si Incrod eueuh euy. Kemana? Aduh. Nu dipikasieun kalah arah si jadah teh ah. Ram jadah eta. Wah, jadol ah. Kamu ngebom ya? Bau. Kamu takut ya? Kamu takut ya? Kamu takut ya? Kamu takut ya? Sialan. Aduh. Gila, orang gila. Ampun, aku ampun. Celananya bau asam, belum pernah dicuci. Celananya bau asam, belum pernah dicuci. Ini orang gila pada numpuk-numpuk ya. Orang gila pada numpuk-numpuk. Pada numpuk-numpuk orang gila.